Yini nabalandeli baDunudunu, yini? Ngiyezwa kuthiwa nigcwele lapha emapostini omhlobo wenene, nizama ukukhuluma isiXhosa lapha. Khona phela ngimbonile lapha ethi yo ngiqala noyiva. Hawu. Kanti yini umona nina manje? SeningamaXhosa kusuka nini? Yo. Nabe ndingayazi ngiqala noyiva. Senijikile manje nisewona amaZulu. Nilandela mina. Ake ningiyeke hawu hawu bethuna ngithi ngithethe nani isiXhosa ke ake nindiyeke ndiwine. Hawu maZulu azenza amaXhosa. Thina besilalela umhlobo wenene izolo wonke umuntu obefonela lapha ongumXhosa ubethi sizawuwela ngembongolo kaloku sizawuthi sikhwele imbongolo. Wonke umuntu obengena lapho befuna imbongolo. Senigijima niyamaposti omhlobo wenene seniyothi niqala noyiva. Ubona.